Anúnsiu públiku husi Komisaun Konjunta, Governu no Igreja, ba serimónia misa funerál no omenajen ikus ba Maktoban Sua Santidade Papa Francisco iha Altár Santu Tasi Tolu. Komisaun Konjunta ne'ebé kompostu husi Governu no Igreja informa ba públiku em geral katak iha loron sábadu, 26 fulan Abríl, tinan 2025, oras tuku 9 dadeer, sei hahú mobiliza ai-funan Papa móvel, katak kareta ne'ebé uluk Amu Papa sa'e, no retratu husi Sua Santidade Amu Papa nian husi Prasa Estátua Na'in Feto Lecidere ba Tasi Tolu. Komboiu ho ninia rute husi Lecidere ba Motael, Nunsiatura Apostólika, sei para minutu ida rua iha ne'ebá, hodi fó omenajen iha Nunsiatura Apostólika Farol, kontinua husi Motael ba Palásiu Prezidensiál, Fatuhada, Comoro, no konklui iha Tasi Tolu. Parte ne'e komunidade sira bele asiste iha estrada tuir rute ne'ebé mak iha, hahú husi Lecidere to'o iha Prasa Tasi Tolu. Iha parte loraik, órgaun soberanu, eis-titulares, membru sira korpu diplomátiku, no reprezentante sira husi ajénsia internasionál, sei la iha konvite ofisiál no Komisaun Konjunta, Governu no Igreja, prefere atu utiliza veíkulu ho númeru matríkula ofisiál nian, hodi bele iha asesu ba área estasionamentu ne'ebé dezignadu ona iha Tasi Tolu. Ba sarani sira ne'ebé ho veíkulu privadu, sei para hotu iha tasi ibun nian, no mós Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, wainhira parte tasi ibun Tasi Tolu nian nakonu. Wainhira sarani sira husi parte oeste, transporte sei para iha Tibar, Pelican Paradise. Enkuantu ba mídia sira, komisaun prepara ona fatin ne'ebé dezignadu. Sira ne'ebé hakarak atu hala'o operasaun drone iha fatin misa Tasi Tolu, tenke halo koordenasaun ho komisaun organizadora, atu nune'e bele rejistu. Sei la permite atu utiliza drone ne'ebé la iha autorizasaun. Husi biban ida-ne'e, anúnsiu ba públiku atu labele fiar informasaun falsu husi ema sira ne'ebé mak la iha edukasaun morál no responsabilidade, hodi publika informasaun falsu sira iha média sosiál, hodi hamate espíritu fiar sarani katóliku timoroan hotu atu partisipa ativa iha misa funerál ba Sua Santidade Papa Francisco nian, tuir sekuénsia ne'ebé mak hato'o iha leten. Tanba ne'e, husu ba públiku atu rona de'it komunikadu ka informasaun ne'ebé fó sai husi Komisaun Konjunta, Governu no Igreja. Ami hato'o ami-nia agradesimentu sinseru ba kooperasaun no apoiu parte hotu-hotu nian, hodi garante susesu no ba solenidade ka eventu signifikativu ida-ne'e. Dili, 25 de abril 2025.